Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! Un bonochi, un bia mas, danki pa permití nos den boso kas. Prohibí pa lubidá, riba djaweps ocho or pa nuebe or di anochi i nos ta pasa Lié den e formanan pa por manda nos mensahe durante e programa aki y esakinan ta via di sms sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho. Bo por manda sms sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho. E BB pin di MFK bintinuebe CBA un tres sinku. E BB pin di MFK bintinuebe CBA un tres sinku i e email adres ku nos tin ta haña email tur dia awor aki dunando nos observashonnan, konseho, pero tambe topikonan ku i informashon, potretnan, diferente informashonnan válido. Info at mfk punto an. E email adres info at mfk punto an. Nos Twitter account ku bo por sigui obviamente i haña informashon kada be ku nos post algu ta Appelstaart Gerrit Schotte, e Twitter account Appelstaart Gerrit Schotte, Facebook Schotte Gerrit, Instagram Appelstaart Gerrit Schotte i e programa aki ku ta wòrdu di upload mañana meinta nuebor atrabes di YouTube i tambe Soundcloud. Bo ta haña nos kanal di YouTube. Ora bo subi riba YouTube, bo ta tutsen Gerrit Schotte pegá na otro, anto bo ta yega n'e kanal di YouTube. Einanan bo por haña tur informashon tambe ku nos ta upload digitalmente i asina skucha e ripitishon di e programa. Awenochi nos lo papia un ratu riba e tema Druktank, reunion di Parlamento awe meinta. Por cierto, reunion a bay hopi bruha, nos tin un invitado awe tambe, su mic ta cende no? Y aki rato nos lo papia, bonochi tambe Jacinta Constancia, welcome den e programa Prohibi pa Lubida, un bonochi na bo. Bonochi, danki y tambe na e oyentenan danki pa scucha. Sigur sigur, aki rato nos ta bay papia riba esaki. For dje ora aki tambe, exito na e team di Corsou cu ta hungando Awe kontra El Salvador U20 hè? Den FIFA su kategoria U20 awe nochi dies or. Éksito for di djaki tambe for di frakshon di MFK e famia di MFK kompleto Kòrsou kompleto sosteniendo e team di Kòrsou awe ku tin komo kontrinkante El Salvador su ekipo. I nos lo papia tambe un tiki riba SBTNO, un konseho negativo riba masal ontslag ku, por sierto, remarkabel, no? Niun kaminda nos no por lesa nèt nèt nada di advis aki. Antes, den gabinete Schotte advisnan aki tabata ku e front page di sierto korantnan asina. Promé ku el a sali ya kaba nan ta tin un scoop di dje. Pero laga nos kuminsá, i pueblo di Kòrsou danki un bia mas pa permití nos den bo kas. Nos ta kuminsá un ratu ku e tema di e drug tank. Jacinta, e drug tank, e tabata gratis sí òf nò? Sigur ku sí, e drug tank tabata gratis, pasobra nos komo gobièrnu no a paga niun depchi p'e, Sint Elisabeth Hospital tampoko a paga niun depchi p'e. E úniko kos ku a sosodé ta, a sòru pa e drug tank aki ta den fasilidat di Sint Elisabeth Hospital na Kòrsou. Enton naturalmente ken ku hasi uso di e tanki aki lo tin ku kubri konforme e tarifanan stipulá di SVB, ta lokual ku ta sosodé tambe ku tur spesialismo òf tur verrichting ku tin ku wòrdu hasi riba e isla. Otro ta e polítika ku a wòrdu hasi rondó di e tanki aki, a sabiendo ku pa años kaba Sint Elisabeth Hospital no a ofresé e servisio, un mákina di 1946 ku nan tabatin. Un drug tank datá di aña 1946. Sigur, sigur. Asina bieu e ta. Asina bieu e ta. Dus e ta krusa mas di 60 aña di edat. Sigur ku si. I esei nos tabata tin na. Na aña 2000. Na Sehos. Na Sehos. E dia ku bo a yega. 2008, 2009, ku tabata fo'i funshon. Anto kada bes di nobo si tin un aksidente na Kòrsou, ta manda nos hendenan Boneiru. Ok, ke men wak, shownan, nos ta post e potrèt awoki pa bo komprondé e drug tank bieu ku nos tabata tin ayanan na nos hospital akinan na Kòrsou. I Laga nos konta un tiki pasobra nos ta reservá sierto informashonnan pa nos atendé kuné den e reunion públiko. Pero awe straño, no? Koalishon di Pueblo Soberano, liderá di señor Helmi Wiels ku e sobranan, anto por sierto esun ku a hòrta e asiento di su partido pa forma koalishon, Un fracasado den politica cu si e no lo haci esaki, na bo opinion, lo ta tin, e lo a weta gloria, e lo a weta gobernacion? No, sigur cu no. Ke Sigur men, cu no. e constelacion ey cu awe ta goberna e pais aki, cu den e prome dos simannan a pasa medidanan, 6% di OB a bira 9%, seguro medico, e pakete cu bo a traha na mei, A tabata cambia. inclui djente, Ibrel pa i tur brel, hende. nan a sak'ele. Nan a saka e parti di Korekto, dentura i e nan parti ta bai brel afó. fia 700 mion florin awor aki komo gobièrnu, komo pais. Nan ta bai kuminsá endeudá e pais bèk di nobo. Kambia I, struktura di hospital. korekto, si, bon, nos ta bin un bèk riba dje. Anto nan tambe a oumentá tarifa di awa ku koriente poko di ku 10%. Sigur, I sigur. bin bèk ku e generatornan, Aggreko, e famosonan ku nos ta hür. Awe na Kòrsou nos ta hür generator pa traha koriente na Kòrsou ku diesel. Pero ban bèk na kiko e problema di nos drug tank ta. I shownan n'e momentonan aki online den 20 sekondo lo bo por weta riba nos página di Facebook bo mes ku bo mes wowonan bo por weta ta kua ta e ya e drug tank no. E drug tank ku pa hopi aña ta diskushon den e pais aki pero Awe, hende ku boka grandi den parlamento ya sinta, anto ora nan ta sintá komo minister òf diputado, nan hasi algu? Nada, nada. Nos por papia di señor Davelaar ku a papia awe di tuma dokumentonan, un bèrgwensa, un reunion hopi bruá, kaminda ku miembro di koalishon ta warda den un reunion pa pidi Ke men documento. a yama un reunion pa papia over di drug tank, anto den apertura di reunion nan komo koalishon a pidi gobierno pa Documento. entrega documento. Documento ku nan no Nan ta bon tabatin. sinkronisá? No, mi ta kere ku esei ta sinkronisashon. Pasobra si bo tin sinkronisashon ta obvio ku lo bo a prepará i nan bo a mira atrobe ku nan no a prepará. Pasobra basá riba esei bo ta haña informashonnan adelantá. Mi a yega mainta i pidi informashon na e presidente di Staten, el a bisa mi no tin informashon. Anto despues m'a aserká e minister aktual na dos okashon pa bis'é ke tin tur dokumento, pasobra ora nos a mira tambe dokumentonan ku a parti, a parti e dokumentonan ku politikamente ta kumbiní nan tambe. Anto ora nos a bisa e dokumentonan no ta kompleto. Dikon e reunion a schors? Ke men pa pueblo ku no a sigui awe meinta laborando na nan trabou i nos obviamente hasiendo nos kos den Staten ku no a sigui. Kiko a pasa Ku Davelaar ta pidi pa dokumento, nan ta koalishon, nan a yama un reunion pa awe papia over di drug tank, nan ta habri reunion, Pidi nan ta dokumento. pidi dokumento, aparentemente di dokumento tòg pa wòrdu partí, pero tòg reunion ta wòrdu dischors dos bia. Kiko abo a hasi? Abo komo frakshon di MFK, eks minister señora Jacinta Constancia, ki bo ta pidi ku ta buta na un dado momento ku reunion ta para? Bon, nos a mira kon Davelaar a pidi algun documento, bewust despues di a laga señor Hernandez haci politica barata. Anto despues di esey a pidi algun documento, anto a straña mi cu netamente a subi mesa solamente dos documento, e overeenkomst cu a ser firma y alabes un otro documento mas. Anto a straña mi cu mas di seis pa shete otro documento cu mi sa di dje, temporada cu mi a fungi como minister, no a subi mesa. Loke m'a hasi ta m'a aserká promé ku tur kos e persona yamá ku ta e minister, m'a puntr'é ku mi ta haña e dokumentonan komo parlamentario, el a bisa mi sí, e ta bai laga tuma nan. Despues m'a mira ku mi no a risibí nan, m'a aserká e presidente di Staten, kaminda m'a bis'el ku mi ta eksigí e dokumentonan, el a bolbe bai serka e minister, a habri reunion, bolbe skòrs. Pa e documentonan yega, e documentonan no a yega, e minister a indica cu e tin cu traha inter un bundel, anto nos a bisa ok, bo no por bin papia di drug tank, bo no por bin papia di un proceso, di un proyecto, dis basa riba informacion cu bo a haña cerca miembronan di coalicion cu ke kibra e parti di e drug tank aki pa haci politica, pasobra bo ta un profesional, anto na final a scohe ora ei pa Scorse reunion te ora e minister hasi su huiswerk y bini cu documentonan. Ke men, Jacinta, mi ta interumpi bo, no? Ki, ki dia aña sa cu tin un reunion over di drug tank? No, Ta ayer, ayer anochi laat a anuncia cu ta bay tin un reunion awe meinta nuebe or over di drug tank? No, sigur cu no. Nos a haña nos invitacion mas cu dos siman Dus caba. gobierno ta na altura cu tin un reunion? Sigur cu si. Ok, ke Gobierno men, ta na altura. Pueblo, pa, pa, pa nos niun no lubida kiko un drug tank ta nifiká pa e pais aki, un tiki background pa nos tur sa unda nos ta pará. Kòrsou ta un di e di sinku destinashonnan na mundu pa buseo. Dor di esei, mei mei di e 600.000 turistanan krusero ku ta yega nos pais, tin 400.000 ku ta yega atrabes di nos airport ku ta yega speshalmente Kòrsou pa bai duik. Korekto. Ora nan yega kinanan pa bai duik, obviamente tin sierto kosnan ku mester ta in place. Anto Korekto. einanan, abo komo eks minister di Salubridat Públiko ta tende di bo promé minister sintá den gabinete ku Kònsul General di Merka den un kombersashon ku tabata tin ku promé minister, den e kaso ei mi persona, a indiká na nos ku Merka a kaba di buta Kòrsou riba e lista negativo i ta Korekto. dunando un, na nos bisa, un konseho negativo pa biaha bai Kòrsou den e kaso ku bo ta bai pa Duik. duik na Korekto. Kòrsou. Ki esaki ta hasi ku nos turismo? Obviamente e ta limitá nos di haña Korektamente. mas turista. Korekto. Kiko abo komo minister di Salubridat Públiko ta buta komo parti di bo prioridatnan n'e momento ei? Bai wak kon Bai bo ta wak pa solushoná. garantisá ku tin un drug tank aki na Kòrsou pa ofresé e servisio na nos hende lokal, pero alabes tambe pa e turista ku ta bishitá, pa minimalisá tambe e daño ku ta a wòrdu hasí di a pone nos riba e lista ei. Ken a papia di drug tank den e lastu dies añanan aki? Ta tin Niun. inisiativa pa solushoná e problema di e drug tank ku pa hopi aña ta wòrdu diskutí i ku, manera bo a bisa na komienso, nos ta manda Pashèntnan nos ta manda Boneiru. gevalnan Boneiru. Korektamente. Pasobra Boneiru ta e di dos destinashon na mundu, nos isla ruman Boneiru, chikitu manera ta ai, dushi manera ta ai, 15.000 habitante, e ta e di dos pais na Na mundu. mundu komo destinashon pa buseo. Korektamente. Ke men e tin un drug tank pasobra e ta kome, e ta Di. biba. Su economia ta drei danki na locual ta turismo, en Correcto. específico turismo di buseo. Di Y nan tin un buseo. drug tank na ordu. Sigur, sigur. Ok. Ke men, drug tank ta bira un tópico y awe, si den Parlamento di Kòrsou ta papia over di drug tank, ta pasobra señora Jacinta Constancia, como esun responsabel den e Ministerio di Salubridad Público, ta move su yangadó. Bon òf malu, krítika òf malu, e ta buska un manera pa pais haña un drug tank. Kiko a pasa di momento ku drug tank ta yega? Nos a puntra Jacinta Orate e drug tank. El a kosta un hende sèn? Sí òf no? No. El a kontestá, Sigur ku e no a kosta niun hende niun depchi pretu. I ta bèrdat. Gobièrnu di Kòrsou no a paga niun Niun sèn sèn pretu. pretu P'e drug tank ku a bini Kòrsou a yega Kòrsou. Nos no a paga ni e flete. Pasobra mi a tende awe minister indiká ku nan a paga e flete so. Òf Sí. ta direktor señor Hernandez a bisa nan a paga e flete so. Shonnan, Nos e no paga drug nada. tank ku señora Jacinta Constancia a wòrdu ofresé dor di un grupo ku lo kier a fasilitá pa buta un punto tras di e diskushon over di drug tank pa Kòrsou, Nos no a paga ni Ni e un flete. florin. Sint Elisabeth Hospital a paga algu pa e drug tank ku a yega aña pasá? No, Sint Elisabeth Hospital no a Tampoco. paga nada. Ok, ke men e drug tank ta gratis. E no a wòrdu kobrá na niun hende. Anto awe nos por a tende kuenti kadou. Het was een cadeau. Sí. Kiko ta kadou? Kadou ta regalo. Mi ta kere na momento ku nos ta papia di un drug tank, laga nos papia kos manera e ta. E problema ta esaki, pueblo di Kòrsou. Anto esaki ta un yapa n'e reunion públiko. Na momento ku tin un mandatario responsabel ku ta tende den seno di gobièrnu ku nos tin i nos ta buta riba e lista negativo. Anto nos tin un warning, si bo ta bayendo Kòrsou pa diving, pa buseo, anto esaki ta bo destinashon ku bo a skohe, kòrda ku tin un warning negativo pa bo biaha bai e pais ei pasobra nan no tin fasilidatnan di un decompression tank si na algun momento algo por sosodé ku bo. Dus, e ta deskualifiká nos komo un destinashon pa buseo. Terecht, e gobièrnu tin ku move di un manera òf otro i un grupo ta aserká gobièrnu, den e kaso aki Ministerio di Salubridat Públiko, i ta bisa ku nos lo por fasilitá un drugtank. Shonnan, e diskushon ta nase na momento ku gerensha di Sint Elisabeth Hospital ta eksigí ku nan ke haña den bruikleen e mashin aki. Straño ku por ta zona, nos úniko, òf nan nos bute asina aki, nos hospital na Kòrsou, den e kaso aki Sint Elisabeth Hospital, kaminda ku hopi plaka durante hopi tempu a wòrdu hinká, i mi ta kere awe nos a tende un bia mas ku resientemente, i mi ta kòrda e kartanan, kartanan ku a yega na mi despacho pa nos fasilitá atrobe sinku òf ta shete mion florin. Shete mion, nuebe na tur. Sí, nuebe mion florin na tur na Sint Elisabeth Hospital. Pueblo, esei ke men ku abo t'esun ku finalmente ta supsidiá Sint Elisabeth Hospital pa hopi aña. Ta bo sèn di belasting na momento ku gobièrnu ta tuma e libertat di fasilitá hospital, nos hospital. E fondonan aki ta bo sèn eigenlijk ta bayendo den direkshon di e instituto hopi importante ku ta eksistí den nos pais, ku den e kaso aki ta nos hospital general ku yama Sint Elisabeth Hospital. Pero, durante último 20 añanan, i e potret ta online, p'e último sinku minuutnan aki kaba, bosan por wak, esei ta e drug tank bieu ayá, ku ta data di Segunda Guera Mundial, aña 1940 i piku, i ku nunka nos no tende tantu heisa den e pais aki pa un drug tank nobo yega. Te na ora abo a yega anto ku na un dado momento bèrdat ta bin un drug tank. Lamentabel ta ku aparentemente niun proyekto di ayera awe no ta bon, no? Sigur, bo a nota esei, anto sigur ku nan ta kana den e proseso di Sint Elisabeth Hospital, ku foi komienso tambe tabata kontra di e proyekto di Mishon Milagros, kontra di hospital nobo na Amstel i kontra di e drugtank den e fasilidat ku nos a drecha en todo kaso basá riba e entradanan ku nos a pone na disposishon. Dikon bo ta bisa nos a drecha? Ken a fasilitá e sèn ku finalmente a drecha e E pida ruimte aki kaminda e ya e druktank ta tin ku bai sinta. Gobièrnu a drecha a pone e plakanan na disposishon pa drecha e fasilidat ku ta un fasilidat di Sint Elisabeth Hospital, pero nan no tabatin e medionan pa por a drecha esaki, anto gobièrnu un bia mas a drecha e fasilidat aki pa asina nos por garantisá ku e druktank por haña un lugá pa por duna servisio na pueblo di Kòrsou. Mesun kos tambe ku nos di Gobièrnu di Kòrsou huntu ku SVB a sòru pa 1.6 mion pa renobashon di e biblioteka bieu di Sint Elisabeth Hospital pa nos por papia den futuro di un kartlap. Ke men di alabes 5 mion di kual 3 mion a bai den invershonnan pa ku hospital i 2 mion a bai pa drecha lift, pa kumpra aparato etsetera. Ke men di un onafhankelijke stichting ku ta Sint Elisabeth Hospital ku eigenlijk mester sòru pa kalidat di kuido i sènnan pa draai i run un hospital, ketu bai ta gobièrnu ta invertí pasobra nos tur sa ku Sint Elisabeth Hospital tin mas debe ku nan tin entrada. Anto nos di gobièrnu a sòru fasilitá sigur pa dos aña largu pa garantisá e kuido den pida baranka aki. E drug tank bieu a yuda hopi hende durante hopi aña. Bruder Valerian tabata ta un di e brudernan ku tabata ta, nan nos bisa, e eksperto den e tratamentu pa ku e drug tank aki. Nos a duna e famia aki tambe honor na nan tata, na nan, na nos bisa, nan opa, na nan ruman, tur lokual el a nifiká pa e seno familiar di famia Valerian. Nos a duna nan e honor tambe na momento ku e drug tank nobo a yega. I obviamente ora un drug tank pasa sierto kantidat di aña, e ta bira obsoleto, anto bo tin ku renov'é. Ta straño ku pa tantu tempu niun hende nunka no no a wet importansha i awe tur hende su boka ta yen ku e drug tank. Aparentemente tur hende bira eksperto tambe den drug tank. Sigur ku si. Anto e kos di mas ferfelu. Ora nos ta, esei nos a bisa, esei tabata esun di mas ferfelu, na momento ku a drecha e fasilidat pa garantisá ku e tanki ta ei, kiko a sosodé? Spesialistanan mester a supervisá e spesialistanan venezolano pa e trabou sosodé. Ku SVB tambe a aprobá pa e tarifa, spesialistanan a nenga, spesialistanan ku ta indiká ku nan ta nan ta nan ta para pa kuido, a nenga di supervisá e spesialistanan djafó. Anto enanan e inspektor general di inspeksi a duna su outorisashon pa e spesialistanan djafó por funshoná bou di un supervishon i kaminda nos mester a buska un spesialista di Hulanda pa bin supervisá pa esnan lokal no keda supervisá. Ke men di bo por a mira klaramente tur e trabanan ku Sint Elisabeth Hospital a pone pa evitá ku e tanki ku a pone na bienestar di pueblo no a wòrdu usá i awe bo ta tene nan papia boka yen ku nan ta haña un regalo di NASA. Pero bo ta bo ta kontentu ku nan ta haña un drug tank? Bon, si mi wak e bai na bienestar di pueblo di Kòrsou, mi ta kontentu Claro, pero ku nan ta straño, haña un straño tanki. ta ku na momento ku ta tin problema ku e drug tank aki, promé ku nos ta ta tei mes komo Korekto. gobièrnu, Mas ku tres aña kaba. straño ku niun hende no a move pa a bin un druk tank. Mas ku Pero tres nos aña ta kaba. kontentu i mi ta kere awe komo komo MFK nos mester ta kontentu ku Nos a e preshoná nan pa yega na un e tanki. e inisiativa pa bo a solushoná un problema di e pais aki awe a kondusí ku tur hende ta konsiente kon importante un tanki di dekomprenshon, den e kaso aki druk tank, manera ta den boka di pueblo ya kaba pegá p'e pais aki. Pasobra no ta solamente p'e turista, pero tambe pashèntnan diabétiko ku Korekto. por drenta den un tanki asina aki kaminda bo ta haña zuurstof puro puro i bo heridanan òf heridanan ku bo tin por ta sana awe hopi mas lié, manera nan ta yama nan kámara hiperbárika kaminda ta wòrdu praktiká diferente práktikanan médiko pa asina por resolvé bo problemanan ku bo tin. Pero aki nos no ta papia di un tanki nobo. Esun di NASA ta algu ku tabata wòrdu usá. Anto ku dor ku NASA no ta hasi uso di nan mas, nos ta kontentu ku nan di un, pero einan bo ta mira atrobe pakiko kambia un kos pa bini ku un algu meskos, anto kambia un nobo pa un tweedehands. Pero Mi esei por ta komprondé. politica tradicional toch? Korekto, Ke men, korekto. si Sint Elis, si hospital nobo awor aki ta kla, destaho publico a tuma luga, bo ta wetando ku e gobierno aktual, gabinete Wiels Hodge, ta Kambia tur kohiendo kos. rumbo pa politica tradicional, no? Un ember ku bo koló di bo verf di bo partido, Bo tin e doshei di e gobièrnu anterior, bo ta kue but'é bou di mesa, hink'é dòp'é dòp'é den e èmber di fèrf, te ora e haña e koló, ora nan ta puntrando kon ta pará ku e doshei ayá. No, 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 nos ta bezig ta trahando riba dje, nos ta kambiando un par di kos, ta tin basta fout den dje, nos ta kambiando, anto despues seis luna bo ta bin bèk kuné, anto bo ta bisa no, awor sí E ta bon, anto bo ta kue bo te riba mesa, no bisa no, m'a kambia 30 kos, tal i tal i tal i tal i tal i tal i tal. Ora bo bai wak Te mes un analisá kos. por ta te mes un dokumento, te mes un doshé, pero ken a warda seis luna? Pueblo. Pueblo, pais. Pueblo. Anto ken ta warda yori dos aña atrobe p'e hospital keda kla? Pueblo. Pueblo. Ke men, esaki ta e politika tradishonal ku nunka niun hende no ke aseptá, en todo kaso esunnan ku ta praktiká politika tradishonal nunka no ke aseptá ora un kos ta bon, Ku e tene, sigui kuné pasobra al final ta e bienestar general. Pero over di e drug tank ta bai tin un reunion públiko. Straño ta ku masha fanfara pa un reunion públiko. Nos tin informashon ku den seno di koalishon nan a prepará pa yama e reunion públiko aki tur kuater lider òf e tres lider ante e otro lider a firma finalmente e petishon pa yama e reunion aki pasobra Un lider ta enteramente otro cos. Un lider ta prepara un organisacion politico, un lider ta prepara su mensahe ke ta yiba pa su comunidad, un lider ta bay cu su organisacion politico, e ta bay un contienda electoral, ante lider finalmente ta haña voto, ante ta haña asiento, ante ta haña representacion. Nos no por yama un lider si un hende cu ta cue asiento bay cune, cu apenas tin doshen voto di representacion pa awe por goberna e pais aki. Pero ya, bo mes sa, ta e situacion cu nos tin y nos ta bezig, manera nos indica, e reforma electoral tin cu bini pasobra bo voto, ora bo bay vota, un potacina aki cu bo no ta weta e refleho di bo voto den e gobernacion cu tin cu representa bo. Y nos ta bay trece cambio hunto cu bo, pueblo, no den Staten, hunto cu abo, Lo bini e reforma electoral pa na momento cu bo vota den e pais aki, niun hende no ta cana cu e idea repentinamente di cue asiento di e organisacion politico, anto despues bay cu e asiento. Kibra e organisashon polítiko i pretendé ku awor e ta bai determiná rumbo di nos pais. Anto tin di nan ku a bai kasiendo ku ta sinti nan awe nan mes menasá, ta kore den outo glas skur pasobra nan ta sinti nan mes menasá pa e situashon den e pais aki, siendo ku ta nan mes a kousa e situashon ku nan ta bibando den dje. Druktank, Nos tin un reunion públiko awe, kiko voorzitter di parlamento hasi? El a schorse tot nadere. Tot nader orde ora nan tin tur documento riba mesa. Straño. Brua, nos tin un gobierno cu ta yama reunion, anto despues nan mes ta schors e mesun reunion ey tot nadere orde. Pero nos a sigui cu un tema hopi importante, cu den e caso aki ta Plan Nacional pa Desaroyo di nos Barionan, un tema cu nos a tuma como un di e prioridadnan durante nos gabinete y ta prohibi pa lubida. Y awe, Pueblo, nos lo cuminsa duna abo e esencia di locual tabata na caminda den 23 bario. Correcto. Aya sinta, y un maneho, nos a traha beleid, pa na momento cu nos a traha beleid, finalmente nos a aproba maneho, anto despues bay over na ehecucion. Hopi aña den e pais aki, pa hopi tempo, a bin ta traha cu decisionnan ad hoc, repentinamente. Tabata tuma desishonnan den seno di gobièrnu ku no tabata tin un liña, no ta tin un kuadro di maneho. I nos a traha riba un kuadro. I tin un proyèkt doshé kompleto trahá den kuadro di 23 bario. I nos ta kuminsá papia i miéntras tanto nos ta bai papiando nos ta bai ilustrando bo, pueblo di Kòrsou, nos ta bai ilustrando bo kuantu kos tabata tin na kaminda. I un bia mas bo por vòlge riba Facebook dot com slash Schotte Gerrit. Facebook dot com slash Schotte Gerrit. Pegá na otro, bo ta volg tur lokual nos ta bai duna bo awor aki komo informashon. Nos tabatin Jacinta un proyekto di 23 bario i nos ta kuminsá ku Barber. Un bario, saludo na tur e habitantenan di e bario aki ku ta siguiendo nos programa Prohibí pa Lubidá aya den área di Bandabou. Un bario ku ta 35 mi, 35 kilometer west di Willemstad, ku na aña 1900, 1900, e tabata dividí den, nan tabata yam'é vierde en vijfde district. Despues el a bira un gebied den su totalidad, nos a bin ta yam'el e derde district y el a wordo buta abou di un districtmeester den e tempo ya, na plantage Dokterstuin. Despues cu un eilandsregeling nobo a drenta na vigor, e districtverdeling a bin cay y obviamente nos a bin ta conoce esaki como e area di Bandabou, tradicionalmente nombra den boca di pueblo. Pero un Na nos bisa un di e zonanan, awe un zona, zona dies, den nos pais, kaminda den aña 2001 senso a indiká ku tabata biba 2325 hende i tabata tin 648 kas riba un oppervlakte di mas o ménos nuebe vierkante kilometer. Esei ta lokual nos ta yama Barber. Ta bon pa nos bisa ku ora nos a lanta Plan Nashonal pa Desaroyá Bario su konsepto e maneho, nos a drenta bario promé. Promé ku nos por a traha proyekto, promé ku nos por a traha plan, promé promé ku nos por a traha un doshé, nos mester a drenta bario. I nos a drenta den e barionan i konsultá. I ademas tur e rapòrtnan ku ta tin di reda soshal, NGOsnan ku a bin ta traha durante hopi aña den nos barionan, ku por sierto tin basta un par, sinku shen i piko NGOs, nos a bin ta analisá tur e rapòrtnan aki, skrutiná nan tur, pa nos por a yega na un meting moment nobo di kiko esaktamente tabata e prioridatnan den nos barionan. I asin ta, den Konseho di Minister, ora e manehonan aki a bin ta wòrdu aprobá, nos tabata tin, nos a duna hopi importansha na kiko ta prioridat di e bario, no kiko ta nos prioridat, no lokual abo Jacinta tabata pensa ku tabata e kos mas importante pa sosodé den e bario ei na Kòrsou, òf no? Sigur, sigur ku no. Nos a wak kiko ta deseo di e bario. Korekto. Deseo ferviente, kiko nan ke òf kiko nan ta sinti falta di dje, de behoefte van het mens òf de bewoner den su bario, anto esei a kondusí na e noodzaak ku gobièrnu a traha riba dje. Oké, anto den e kuadro aki, por ehèmpel den e bario i sigur den e kuadro di un di e prioridatnan firmá den e akuerdo di goberashon, Koheshon sosial, pasobra nos ta kere fervientemente ku koheshon sosial dor di drecha áreanan públiko den bo pais, bo ta duna e koheshon sosial e espasio pa pueblo di Kòrsou por tin kamindanan den su barionan, den su sentro di siudat pa por kontra otro pa e koheshon pa e koheshon sosial biba di bèrdat. I for di Barber ta nase tres prioridat. Nan mester di un sentro di bario, nan mester di nan sala òf nan tereno di deporte multifunshonal i nan mester di recreatievoorziening, nan mester di speel en recreatievoorziening, nan mester di plenchi, nan mester di kaminda pa kontra otro. Anto tambe nan ta indiká na nos ku mester krea kinderopvang profeshonal, mester bin naschoolse mogelijkheden. Anto krea meer leer en zelfontwikkelingsmogelijkheden. Anto nos ta traha riba un plan. Anto ta bin un proyekto. I awor aki nos ta laga post riba facebook dot com slash schottegerrit. Bo por weta lokual a sali for di e análisis huntu ku e besindario di Barber. Obviamente e tres proyektonan aki no ta e totalidat di tur lokual, pasobra kada bario Tabata tin entre 40 pa 50 problema, Problema. grandi, chikitu, ku na un dado momento i nos a prioritisá nan tambe na Korekto. momento ku nan a indiká kua ta e prioridatnan. I sí, butele online luma, Sumanta, nos a bai analisá gebouwnan eksistente ku ta tin, a a a a konstatá ku den Barber no tin un sentro di bario, tin un parke, Himno i Bandera sí, anto tin ruimte sí pa un Centro di bario den futuro. Nos a tuma nota tambe cu tin suficiente espacio pa esaki, pero e pueblo, e becindario ta indica nos cu mester di un centro di bario. E unico gebouw cu ta wordo usa den e becindario ta plataforma di banda abou cu tin na Dokterstuin algu ku nan ta usa komo sentro di bario pero no ta komo tal e sentro di bario i ta bin ta traha riba mester traha riba algu. Pero no tin motibu ori pa kambia kos na Barbara. Bo tin dokumentonan kla kaba ku Korekto. I e tur a wòrdu habitantenan a analisá. indiká Korekto, korekto. ke si bo bin ku kos nobo awoki bo ta fada e Korekto. Ta tin bario. algu resiente tambe. Arkitekto señor Ronnie Lobo a traha riba un masterplan tambe pa di un ontwerp pa algu ku tambe wòrdu meegenomen Den henter e proyekto i nos ta konstatá ku ta bin un plan van aanpak. E akshon ta nieuwbouw sentro di bario. I shownan, e dosheinan aki tabata ta kant en klar pa nos drenta den ehekushon. Anto kiko tabata bai sosodé den Barber? Tabata bai sosodé durante sinku luna un voorbereidingsperiode i despues finalmente un uitvoeringsperiode di dies luna tabata bai traha riba e sentro di bario. Tabata bai traha riba e sportfaciliteit ku tabata bezig kaba i tabata bai traha riba e plenchi, e parke ayanan na Barber. I n'e momentonan aki online bo por weta esaki kaba i bo por konstatá e planes, e plannan ku tabata wòrdu traha kaba pa renová un plenchi eksistente, Plein Kaya Sir Oberta, i tambe nieuwbouw di un plenchi riba 800 vierkante meter ayanan na Barber. Pero loke si nos hasi kaba ta hasi e proseso pa kuminsá e e kancha multifunshonal i alabes tambe e ambulans dienst tresé mas serka na Barber Korekto, si, kaminda nan tin diferente años. kos pasobra e tur kos tabata konotá na otro. Tabata tin ya kaba un plan di un nieuwbouw di un sentro di bario pa un total di 638 mil florin, renovashon di plenchinan eksistente ku tabata tin plus nieuwbouw di un par di plenchi adishonal pa 292 mil florin, un subtotal di 931 mil florin. Den esaki tambe mesora nos a nos a neem e onderhoudkosten pa e próksimo tres añanan di tur lokual tabata wòrdu trahá. Tambe mi ta kere e totalidat di lokual tabata wòrdu prepará tabata mará na un maneho den su totalidat. Un maneho ku tambe wòrdu aprobá den Konseho di Minister promé ku nos por a yega na e tipo di totalidatnan. Ke men Barber, un sentro di bario nobo, drechamentu, renovashon di plenchinan Eksistente ku ta tin, trahamentu di un plenchi nobo, trahamentu di un sentro di bario nobo i obviamente e e fasilidat deportivo multifunshonal ku ya kaba tabata den ehekushon. I. Ora bo ta puntra bo mes kon nos tabata bai paga pa esaki, e 5 sèn. 5 sèn. Pa deporte, e 5 sèn pa tur e parti sosial ku nos a aprobá komo gobièrnu den riba nos gasolin i riba nos diesel ku nos a lanta un kampaña tambe ku kada bia ku bo bai tènk abo visibelmente por a sinti bo mes orguyoso ku kada bia ku bo bai tènk bo ta aportando pa Wilhelmina Park, Vredebergplein, e plenchi na Barber, e parke na Barber, e sentro di bario na Barber i nos ta sigui. Nos ta bai awor aki i Sumanta e parti di Barber ta online kaba. Bo ta weta e tres fasilidatnan ku tabata bai wòrdu drechá, e fasilidat deportivo, e nieuwbouw di e sentro di bario i tambe renovashon i tambe nieuwbouw di plenchinan adishonal i tur esakinan tabata ta den tapara kaba. Dosheinan kant en klar, manehonan aprobá pa finalmente nos por a yega na locual abo, abo den bo barionan tin años ta pidi pero simplemente e atencion no tabata tey dirigi cu un maneho dirigi con pa atende. Y nos ta bay over pa Buena Vista. Buena Vista tambe un proyecto shey kant en klaar, Jacinta. Y ta bon pa bisa cu e responsabilidad di señora Jacinta Constancio como minister di Salubridad Publico y tambe Medio Ambiente tabata ta juist pa ora bo caba di inverti den e instalacionnan aki abo bay over cu kico? Ku mantenshon. Mantenshon di e plenchinan, di e parkenan i garantisá tambe e higienidat i limpiesa di e Kuantu barionan. sèn bo ta tin presupuestá pa aña pa mantenshon di plenchi ku parkenan na Kòrsou? Masha poko, 500.000 pa aña, ku no tabata sufisiente pasobra bo no tabatin algu ku bo a desaroyá kaba pa mantené. Pasobra e plenchi ku e parkenan es tabata eksigí infrastruktura. Infrastruktura. Nan tabata eksigí invershon. Korektamente. Awor ki ora invershon bini, obviamente bo lo por a papia bèrdat di un mantenshon. Korektamente. I esei ta e trabou ku bo tabata tin sigur despues. I nos ta bai pa Buena Vista. Buena Vista a analisá nan sentro di bario, a hasi un quick scan, e ambishonnan di e bario, kiko e bario tabata ta deseá, metanan, un plan van aanpak, gastunan, un planning pa nan sentro di bario. A analisá nan sportvoorzieningennan tambe, dus nan nan fasilidatnan deportivo. A hasi un quick scan, a midi e ambishonnan di e bario, e pueblo di e bario Buena Vista, kiko nan tabata ke i tambe a bai wak un análisis riba e plenchi ku parkenan. Buena Vista un un bario ku ta wòrdu konsiderá awe zona 29, nos tin 29. segun mi Kòrsou ta den 62 zona, 61 Korektamente. zona. Buena Vista ta e di 29 zona, e ta un bario nan nos bisa hopi yòn, relativamente yòn, hopi Lubidá, neglishá. habitantenan ku ta traha prinsipalmente den rafineria pa tradishon. Korekto. E ta noordwest di Willemstad i ya, a nase durante e añanan di rafineria. E ta den senso di 2001, 4005 hende ta biba den e bario aki den un oppervlakte di un un kasi 2 kilometer kuadrá i kaminda di 1361 kas. I ta analisá sentro di bario, nan vèltnan deportivo i finalmente tambe nan plenchinan. I e bario ta bisa nos mester reaktivá e sentro di bario eksistente ku nan tin. Mester tin partisipashon di e habitantenan. Mester tin un kinderopvang. Mester tin computerles. Korekto. I mester tin un desaroyo di un buitenruimte den nan sentro di bario. Ke men nan ke reaktivá e sentro di bario. Mester tin partisipashon di habitantenan, mester tin un kinderopvang i mester tin les di computer den e bario, den e sentro di bario. I mester richt in e e buitenruimte. Kua sportveld ta analisá tin diferente fasilidatnan deportivo, anto Jacinta nan mester di un nieuwbouw di un un nan nos bisa un tereno multifunkshonal tambe. Anto mester mehorá e sitio pa parkeer. Anto e plenchi Mester crea di locual nan tin mas voorziening, mester tin caminda pa hendenan por sinta, manera abo a desaroya un maneho specificamente pa plenchi cu parke cu tabata resorta abou di bo responsabilidad, e maneho y ba pasele den Conseho di Minister, anto nos a huzele tambe, e toolbox ey a wordo huza pa Plan Nacional pa na momento cu bo ta traha. tin e struktura ei. Anto Struktura bo por kaba. weta e struktura ei awe, no? Korekto. Den Si e bo parke, den e plenchi Wilhelmina ku awe bo por yama un parke Wilhelmina, bo ta weta ku tin un struktura. E Korekto. kos no ta ad hoc. No. A No. traha Un toolbox riba, kompleto. juist, a traha riba e parti ekonómiko ku por tin riba un parke grandi asina, a traha riba e parti sosial, Parti a traha riba e rekreativo. parti rekreativo, a traha pa e parti ku mi ta kere na un dado momento tambe tin riba un parke ku ta kaminda e muchanan por hunga, rekreá nan mes i a mehorá tambe e e toegankelijkheid, e akseso na e parke. Pasobra Korekto. antes bo ta pasa den Punda. Bon sa mes ke parke ta ei. Juist. El a bira atraktivo awe. Juist. Bo ta Ke mira men, bek. Buena Vista di mesun manera, pueblo di Kòrsou, bo por a weta ku a yega na un doshé, Sentro di Bario Buena Vista, tabata bai bin henter un par parti kaminda lo a traha leslokal, kushina, bijkeuken, toilet, dos pa dama, dos pa hende hòmber, dos douche, un toilet apart, un computerruimte, un vergaderruimte, un kantoor, un apart gebouw ku nan tabata bai usa pa sala hubenil, salu hubenil, speeltuin ku dies opheto riba dje pa e muchanan por rekreá riba dje, un basketbalveld, un mini futbal asfaltá i fasilidat pa binti trinta outo parkeer. Tur den e doshé, un totalidat di mand'é online, e ta online kaba riba facebook.com slash Schotte Gerrit, un total di na nos bisa voorbereidingsperiode lo a tuma 4 luna, uitvoeringsperiode lo a tuma 5 luna. Den 9 luna Tur e kosta bario di kla. Buena Vista lo tabata tin nieuwbouw di un plenchi di 1150 vierkante meter i tambe ku un pakete di jaarlijkse terugkerende kosten ku ta na nos bisa e onderhoudkosten. Onderhoudkosten. Pasobra ora traha e plan aki no a traha riba e plan di invertí sin mantenimento. Anto e totalidat di lokual tabata bai sosodé den renovashon di e sentro di bario, 443 mil florin. Nieuwbouwplein, 525 mil florin. I e sportveld multifunshonal, 402, 1.3 mion florin ku tabata bai wòrdu invertí den e bario di Buena Vista, ku un pakete tambe di onderhoud, mantenimiento di 177 mil florin. Ya kaba kalkulá den e proyekto un total di 1.5 mion florin pa e bario Bario. di Buena Vista. Ta importante pa indiká tambe, pasobra bo ta haña ku un habitante di bario tambe sabe, di kon no a kuminsá ku e proyekto, juist gabinete Schotte a skohe pa inventarisá, midi, bin ku tur dokumentonan aktual, wak e behoefte di e bario, anto hasi tur huiswerk, traha su maneho, anto basá riba 5 sèn, ku tur hende tabata di akuerdo kuné tambe, pasobra ta mira bèk unda su sèn ta bai, bo bai over e ora ei na apliká e loke nan ku bo a aprobá. Naturalmente, 2 aña pasa, pero un gobernashon ta sinta 4, sigur ku mi ta tin net no sa yega na e proseso pa kuminsá bai over na implementá, implementashon. ante ora ei baña ku un grupo di mala fe a drenta gobernashon i stroba e bon a trabou tumba aki. Gobièrnu. A tumba gobièrnu i stroba e desaroyo. Trabounan pa loke ta trata desaroyo pa un pais por haña loke e meresé i tin derecho riba dje, no trabou ad hoc. Algu duradero, kaminda bo por bisa, ta algu ku bo bario bo ta deseá tambe pa bo pais i pa bo bario. Korekto. Asina ta prohibí pa lubidá. Prohibí pa lubidá. I nos a sigui ku Fortuna Riba. Fortuna Riba e bario indiká nos mester di un sentro di bario nobo. Ku ta e parti sosial, e parti pa nan por topa otro. Pasobra nan ta mester di un ruimte pa rekreashon. Nan tabata tin mester tambe di e sentro di bario aki pa un kinderopvang i nan tabata tin mester di esaki tambe pa por tin lèsnan di computer. Ta un bario Computerles. nobo ta, no? Òf un Korekto. bario nobo ta. Fortuna Riba. Sí. Sportveld, sí, e ta di e zona, nan ta yam'é e zona, nan nos check un ratu, e ta nort di Willemstad, e ta mas o menos un 8 kilometer leu for di Willemstad, e ta riba un seru, el a wòrdu traha den añanan 74, 75, i volkswoningen, ke men bo tin Fortuna Nobo, ku awor ku nos yama eigenlijk den boka di pueblo Seru Papaya. Seru Papaya, korekto. Ok, te ta e Seru de Fortuna Ariba. Ariba. Ku bo ta yama, anto e totalidat di Hende ku ta biba den e bario aki ta alrededor di 4000 persona. Hopi Den persona. 560 kas. Kas. Ok? I nan mester di un sentro di bario, nan mester di recreatieruimte, nan mester di kinderopvang, nan mester por duna les den e sentro di bario, nan mester tambe di un kancha deportivo multifunkshonal, nan mester di sombra tambe Sombra. den e parti aki, nan mester di un tribune tambe, pasobra e bario aki ta biba i por sierto ya, den bario ei, bo mester den futbòl aki nan na Kòrsou, e futbòl nashonal ta bario ku e tim aki ta buta kada be ta destaká. I nan mester di plenchi tambe pa rekreá, nan mester di kaminda pa por sinta un kontra otro i tambe e espasionan ku sombra den e bario. Nos ta kòrda kuantu gobièrnu a subi, La Reina bai, masha hende a bai, pero na final Akshon, akshon no nos ta tin mester a weta. akshon konkreto Juist. pa hende I nan. Gabinete Schotte prohibí pa lubidá a traha riba e proseso aki. Obviamente ora bo no ta traha ad hoc, un bo no ta kla den un dos tres, pero Korekto. tambe e tempu ku bo ta tuma ta buta ku e maneho ku bo ta introdusí ta duradero. Korektamente. Ok, i kiko nos tin? Sumanta, e parti di Fortuna riba i esaki Bo ta bai wak un potret special, bo ta bai wak un tereno bandi di locual nan tabata bai wordo inverti, pero bo ta wak un potret di un situacion ya caba cu e tereno identifica caminda por a bai traha e plenchi di 1000 vierkante meter ayanan na Fortuna Riba. Un voorbereiding, ke men preparacion, un periodo di preparacion di 3 luna, incluyendo henter e proceso di aanbesteding, anto un uitvoeringsperiodo di 4 luna. E totalidat lo tabata ta un invershon di 352 mil florin i tambe ku su pakete di mantenshon mesora kalkulá pa aña. E totalidat di invershon ku lo tabata tin den Fortuna Riba den e sentro di bario 638 mil florin, lo tabata un nieuwbouw. Nieuwbouw di un plenchi tambe 352, manera mi a indiká awor ante sportveld multifunshonal 402 mil florin, pa un total di 1.3 mion florin, plus 3 aña di mantenshon Mantenshon. Ya kaba kalkulá den e proseso di 177 mil florin, pa un total di 1.5 mion florin. Lo a garantisá trabou mesora pa hendenan den bario mes tambe. Claro, kontratistanan. Anyway, den e proseso di openbare aanbesteding, nos a indiká na e bureau di Plan Nashonal ku nos mester den kada bario inkluí primordialmente kontratista, si tin anto, kontratistanan den bario. Nos a sigui mesora pa Gibraltar, ku ta e di kuater bario ku i e un dossier di 23 bario. Djasabra nos lo sigui pasobra ta prohibí pa lubidá. Ta kiko a wòrdu pará, stagná abruptamente ei asinta durante e proseso di Gabinete Schotte pasobra un par di kompadre kere ku nan ta bai disidí. Anto pa kolmo, no? Usa komo preteksto e gai ku ta grita masha hopi mes ei ku awe Awe nan ta forma parti di un Korekto, awe nan Mi forma por komprondé. gobièrnu Mi por huntu kuné. komprondé. Esei mi por komprondé. Gibraltar. Sentro di bario Gibraltar, un bario di nan nos bisa nobo tambe, ku ta grens ku Buena Vista. E ta parti di e lokual nan ta yama tambe Rosendal. Anto e ta un bario basta, kon ta bisa? Close. Ku penetrashon di hende per vierkante meter hopi hopi dichtbevolkt. Anto habitantenan stabil, den e kaso aki, tin 4 bia mas tantu habitante pa kada kilometer kuadrá den e bario aki. Dus e ta hopi, kon ta bisa, dichtbevolkt. Ke men, hopi tantu hende per vierkante meter bibando den e bario aki. Pero nan a hasi un apertura tambe, no? Mi ku mi ta kòrda bon, a hasi un apertura tambe di e sentro di bario òf e sentro multifunshonal ku mester a bini. A hasi un apertura einan na Gibraltar e tempu ku nos tabata den gobernashon. Kaminda e ora a pone e role model tambe ku ta e doño di e supermarket tempu ei. Korekto. Aki nan nos tin un di kada 10 habitante di bario ta riba 60 aña. Tambe nos a konstatá ke men wak un análisis total Total. ku wòrdu si promé ku drenta den bario aki anto pa atendé nan nos bisa ku e nesesidat den bario, pero skuchando e bario, skuchando den tur totalidat i hasta nos sa ku den bario ku tin 13% di habitantenan den bario no ta hendenan ku nase na Kòrsou, pero ta ta stranhero. Imigrantenan ku biba den pais. Sentro di bario, mester bouw af, e sentro di bario, nan mester di partisipashon di habitantenan, kinderopvang, computerles. Nan mester di un sa un un cancha deportivo multifuncional realisa y e tabata e tabata realisa caba na e momento ki men nos a constata cu esey no mester a inverti den dje. Esey a wordo haci den aña den aña 2010, 2011 esey a wordo termina pero mester a bin si plenchi. Y awor aki tambe lo bo weta online y esaki tambe ta un di e barionan cu tin un potret hunto cune cu bo ta weta cu a cuminsa traha riba un centro di bario pero no a termine. Y nos a drenta, nos a neem op, a haci análisis. E gobierno di mi no a bin pa basha cos abou, bin cu politica tradicional, ban cambia cos. No, nos a sali for di e punto di bista locual a wordo haci y ta tin cu wordo caba, nos a bin pa caba y yega na e proceso final pa e bario aki por haña su Centro di bario. Y nos a constata cu e centro di bario pa 50% tabata cla caba. Tabata tin un voorbereidingsperiode ora cu no ta tin mester, pasobra tabata cla caba. Nos por a bay mesora den un uitvoeringsproces. Nos por a bay over na implementacion y e centro di bario lo a keda cla den seis luna, invertiendo 323 mil florin y tambe cu un pakete di onderhoud di 3 aña, pasobra ta asina nos a traha, no, Jacinta? Correcto. Nos a traha riba un proyecto, un Mesora. Maneho, nos a laga hasi calculacion kiko 5 cent lo a produci na liter pa aña, pa luna, pa nos tabata sa precies kiko nos Cuanto tin nos tin na na nos mantencion. Acceso, pa nos por a inverti simultaneamente Taneamente. Den 23 bario na Corsou, cu di 270 bario nan cu nos tin na Corsou, pueblo, abo cu ta scucha, 150 bario, di 270 bario na Corsou, tin un retraso, Retraso social, social. Economico. Sigur. Awe, e gobierno nobo, gabinete Wilsoch, a pasa di Plan Nacional pa Desaroyo di Bario, nan a bay pa Plan Nacional di Banco. Di banco. Awo aki nos ta bay over na fia placa trobe como pais. Pa drecha un bario pa aña. Anto den nan cuadro di e locual cu nan ke haci, cuanto bario nan ke bay Un drecha bario pa pa aña. Uno. Ke men si bo tin 150 bario cu problema, Bo ta muri lo bay sin tarda. mira. Bo yuna lo eta e bario nan Ta drecha? duda, nos ta muri bay sin mira bario nan cla. Y, señores, inderdaad, esaki ta realidad. Bo por hari, pero eigenlijk e aki un cos pa nos lamenta, pasobra lo a bini un plenchi di 940 vierkante meter nobo. Abo, manera slogan da bisa. Tank, bo tanki, drecha un bario. Yena bo tanki, Drecha un drecha bario. Un bario. Si, unico Cada forma. bia cu lo bay pump station, abo lo sinti bo mes orguyoso. Cu danki na bo aporte, e Pa yuda un plenchi bario. Na Soto ta cla. E parke deportivo na Fuik ta cla. Wilhelmina Park ta un realidad. Vredenbergplein den Ta un Marie realidad. Pompon ta un hecho. Abo. Abo lo sinti bo e yu di Corsou patriotico cu cada bia cu bo yena bo tanki, bo sa cu bo ta aportando algo adicional, adicional, pero cu finalmente bo ta wetele Back den bo bario nan. Visiblemente back den bo bario. Y por ta no ta bo bario, pero ta bo Corsou. De totalidad cu Ta ta conta. Corsou. Y aki nan, na Gibraltar, e terminacion di centro di bario, cu tabata ya caba cla pa 50%, 323 mil florin, un plenchi nobo, cuminsa awor 334 mil, total 658 mil florin, hunto cu su pakete di mantencion 139.500, un total di 802 mil florin cu tabata bay wordo inverti den Gibraltar. Y nos ta sigui, paso tempo ta bay laga nos, Kanga Den. Y nan tambe un bario cu tin un oppervlakte di 77 hectare. E di dos distrito West na Corsou. Tabata tin un plantage di aña 1800 di mas o menos 50 hectare. Na aña 1915 Kanga ta crece, danki na ja, e refineria, cu un dado momento buta cu a bin henter un desaroyo den area di Kanga Den. Un oppervlakte awe di 716 cas riba 2.8 vierkante kilometer. Anto conforme census di 2001, 1998 hende cu ta biba den e zona aki. Nan mester renovacion di centro di bario, cu a realisa caba na momento cu nos a haci analisis. Dus nos a bai over na traha riba e e facilidad deportivo y riba e plenchi pa nos por a crea e parti di e cohesion social den e bario di Kanga Dei. Aki nan tambe bo ta bai weta cierto imagennan cu nos ta butando n'e momento aki, facebook.com/SchotteGerrit bo ta weta e informacion y bo ta weta cu aki nan nos lo tabata tin un voorbereiding, nos lo tabata tin un periodo di preparacion di 3 luna, nos lo bai over den 3 luna na implementa y traha un plenchi di 975 vierkante meter cu tur su facilidadnan y mantencion un total di 344 mil florin y un renovacion di un di nan sportveldnan existente, un di nan veldnan di deporte existente, pa un total di 394 mil florin, total 739 mil florin, hunto cu un pakete di mantencion di 75 mil florin, 819 mil florin cu tabata wordo inverti den bario aki. Bo por imagina e contratistanan cu aki ta casi sin trabou, cu tur e proyectonan aki di ehecucion, trahando, laborando, ganando nan pan decentemente di cada dia, awor aki ta wantando, wardando cu e gobierno di profesional aki ta bay haci pa nan por cuminsa move back. Pero Jacinta, nan no cana den bario. Nan No. sa kico ta prioridad den pais aki? No, sigur cu no. Anto Sigur e nan- otro nan cu ta sostene, nan cu ta politico, nan cu bay eleccion. Nan tin tempo pa nan yuda nan sa kico e pueblo aki tin como dolor. Sigur Mas cu nan no. ta bringa den gang so. Ta Bringa grandi so. nan ta manda otro durante nan reunion nan cu nan tin. Di un acuerdo. Hasta poco di un mes lanta bay fe den mesa pasobra esun a manda un grandi mes. Anto, un acuerdo gobernacion cu ta pasa pa di paz, prosperidad y trankilidad, cu paloma ta bula bay. Ta stroba awe pa contratistanan por cuminsa traha den hospital y desaroya e barionan caminda ta crea trabou pa nan famia decentemente. Un saludo pa gerencia di Radio Mas tambe. Y corda bon. Si Prohibi pa Lubida debe bo cen, para e programa. Si nos no ta paga como organisacion politico para e programa Prohibi pa Lubida, splica nos, duna nos un waarschuwing, dos waarschuwing, y di tres bia, ora nos no cumpli cu pago, Pone nos den corant, libre. buta nos unda cu ta, pero si nos no paga, para nos programa. Ta boso ta den tur boso derecho y despues lo mi no rabia cu boso tampoco, lo mi no papia cu loco di boso pasobra boso ta den pleno derecho. Y un organisacion politico, ora ta usa un frecuencia, si no ta paga y cumpli, para su programa. Si Prohibi pa Lubida, Movimento Futuro Corsou, lider Gerrit Schotte, debe gerencia di Radio Mas, doño di Radio Mas, programa, por fabor, para nos. Un saludo pa boso. Pensando cu tin tempo awor aki pa sigui e frecuencia aki, scucha Prohibi pa Lubida. Saludo, pero cu tur respet, boso ta den pleno derecho di para e programa si acaso nos debe boso. Nos a sigui mesora cu Cas Grandi y un dia prome di laatste barionan y nos a yega na un e un di laatste cu nos ta menciona cu mi tin un afinidad special pe, pero nos a yega na Cas Grandi, un bario caminda hopi deportista tabata bay haci deporte, veldnan cu a descuida, e parti banda riba di nos pais, un necesidad pa bini un desaroyo aki nan. Nos ta papia cu habitantenan, necesidad di renovacion di nan compleho deportivo, un voetbalveld, nan mester un softbalveld, un baan di atletismo y hasta ta wordo papia di un tennisbaan. Tin un facilidad existente, e analisis ta wordo si finalmente ta yega na accion. Fase 1, renovacion di veld deportivo y traha un club deportivo, un edificio pa club deportivo. Y aki nan un periodo di preparacion di 4 luna, anto un periodo di implementacion di 6 luna. Ora bo wak practicamente tur e proyectonan aki den entre 9 pa 10 luna nan lo tabata cla. Cla. Total 23 bario den un aña y mei. Lo keda cla Lo pareu. keda cla Pareu. pareu. Simultaneamente danki na bo. Yena bo tanki, drecha un bario. Cas Grandi, 564 mil florin, cu lo wordo hinca, Sport Club gebouw, crea henter un proyecto, un total, hunto cu su onderhoud, na 586 mil florin. Y nos a yega na ultimo bario, Pa awe. nos toca awe, cu ta Coral Specht. Coral Specht. I bo a buta tambe Sumanta, Cas Grandi su potret, huntu ku e potret di e tereno pasobra el a wòrdu identifiká. Koral Specht, un bario stigmatisá pa motibu di e realidat ku den besindario di Koral Specht tin un, nos bisa un instituto korekshonal, den e kaso aki Bon Futuro, pero nos a weta un nesesidat pa drecha Koral Specht su vèlt di futbòl. Akinanan un trabou pasobra ta tin un rapòrt kaba traha dor di un komersiante lokal ku a laga hasi henter un análisis di e bario aki ku a huz'ele komo plataforma pa nos por a yega na e plan total. Anto nos ta buta e potrèt tambe di e parti aki. Nos lo bini ku un kancha di futbòl yerba artifisial. Mesun kos ku nos a hasi ayanan na Veld di Soep. Veld di Soep. Despues di mas di 30 aña, Amo. nos a duna honor na Bonita proyecto. Dòkter Antoine Maduro. Realisacion di un cancha multifunccional, drecha e compleho di parkeer, traha un clubgebouw nobo, tribunanan cu sombra y obviamente iluminacion. Un total di 3.1 miyon florin cu Coral Specht meresé. Meresé. Meresé, anto un vèlt ku lo a keda den pleno kaya. Einan Korekto. kantu di kaya nos lo por a wet'ele. Shownan awe nos a yega, en todo kaso, te akinanan, Plan Nashonal pa Desaroyá Bario, un proyekto kaminda 15 bario pa aña lo haña atenshon, un plan di 10 aña pa nos por hal en e retraso sosial ekonómiko ku nos tin den nos pais. Anto manera nos a hasi, Jacinta, mi sa ku bo a volg e reunion di djamars ultimo ei, e programa ku ta un reunion den kada kas ku nos habitantenan di Kòrsou, nos a yega na e, nos a dispidí di un manera esepshonal. Un bia mas danki pa permití nos drenta boso kas un bia mas. Sin lubida ainda ku awe minister di Finansa a bolbe papia ku koriente ku awa ta bolbe subi atrobe. Ke men di. Korekto, pero laga nos papia, nombra nomber pa nan kere ta nos Minister minister di Jardem, Finansa. Minister Jardem awor Nos aki ta akaba di indiká sera ku. e programa tambe online riba facebook.com/schottegerrit lo bosan por weta un un ya un un potret awe di kon nos Parke Wilhelmina a bira y obviamente tambe esnan cu ta den area di Marie Pampun Marie con Pampun. un di e parkenan. Esaki tabata dos proyecto piloto den anticipacion Di loke cu di ta e sigui. dossier total aki di 23 bario cu lo haña atencion. Y manera nos a No di papia nos a so, di pone hecho riba papel y Correcto, laga nos implementacion. mira den practica tambe. Jacinta, un bia mas danki. Na ordo. Mayan nos tin un reunion den parlamento tambe, nuebe ora y meinta. Scucha fraccion di MFK, Fefeik, un di nos scolnan, e unico Un di e úniko skolnan ku a keda atras despues ku nan a kita LTS na Kòrsou, Skol di Fishi, kaminda nos alumnonan por siña esaki, mañan meinta. I manera nos a dispidí dja mars último ei, e manera ku nos ta bai keda dispidí tambe durante e e enkuentro aki ku pueblo prohibí pa lubidá, nos a dispidí ku Levi Silvani i defuntu Hamayel Martina, Ku den e kantika aki, laga nos usa e momento aki komo un momento di reflekshon. Palabranan bunita ku un hóben a kontagiá nos promé ku el a laga mundu. I mi ta dispidí. Un danki un bia mas pa Na permití òrdu. nos den boso Semper na kas. òrdu. Jacinta, danki. Na Sumanta, òrdu. Elgin, un bonochi. Bonochi, pueblo di Kòrsou. Tur alma. Paso ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí mei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo ta meti un lugá spesial den mundu. Ami tin ku realisá i ami tin ku aseptá ku ami mes ta loke mi ta mira, ku ami so por kambia. Si ami tuma mi lugá i traha pa mi destaká i sòru pa mi desviá, ni lubidá ta ken mi ta. Ancestronan preocupa. emansipá, sin odio ni vengansa, ma ku amor. I e piedra aki su presiosidat por resaltá, i mundu henter skucha, ora kriaturanan dje paraiso aki ku orguyo grita, Ami! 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 Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo tambe tin lugá spesial den mundu. Prohibí pa lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme!